Yn ein sbrint diwetha, da ni wedi bod yn creu tudalennau prototype o adrannau gwahanol o'r llawlyfr gwasanaeth. Felly, da ni wedi bod yn defnyddio peth o'r cynnwys sydd gyda ni yn barod yn bodoli ar y wefan, a wedyn ceisio ei osod allan mewn ffordd gwahanol fydd yn helpu'r defnyddiwr fynd trwy'r siwrne yma o ddefnyddio llawlyfr. A wedyn, yn ein sbrint diwetha, oedden ni wedi bod yn cael sesiynau gyda ein cydweithwyr i geisio profi y prototype a dysgu pethau o hynny mwyn i ni gallu ei ddatblygu ymhellach. Yn y sbrint nesaf, ar ôl i ni ddysgu llawer o'r profi yn y sbrint diwetha, da ni wedi datblygu'r prototeipiau chydig bach, a rwan da ni mewn cyfnod o brofi y prototype gyda defnyddwyr allanol. Felly, da ni'n siarad efo pobl sy'n gweithio mewn data digidol a technoleg ar draws Cymru ac yn gwneud ymchwil defnyddwyr efo nhw, felly cael sesiynau un i un a mynd trwy tudalennau prawf o'r llawlyfr gwasanaeth a ceisio dysgu beth sy'n gwneud synnwyr, be fyddwn nhw'n hoffi gweld sydd ar goll a sut allan ni ddatblygu'r llawlyfr gwasanaeth yma i fod yn ddefnyddiol i bawb. Byddwn ni yn cynnal sioe dangos a dweud mwyn rhannu chydig o'r mewnwelediadau da ni wedi darganfod hyd yma yn ein gwaith, siarad chydig bach am ein cynlluniau a gobeithio clywed chydig o'ch syniadau a'ch adborth chi am sut i wneud yn siŵr bod ni yn creu llawlyfr gwasanaeth sydd yn ddefnyddiol ar gyfer eich gwaith chi a gwaith y sector cyhoeddus ar draws Cymru.